Ahee namukela kambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yam, of course I'm ta khalela hi Xongi Rhangani loyi nga ta hi kha hi n'wi linka na Prince Rhangani, and then from there ta hetelela hi Lekker Stylist. Yeah, so hi ti 7 ta June, of course, ni fike ni nghena ka akhawunti ya Xongi Rhangani, as you can see. Loko ni fika ni scrolla laha ni fike ni kuma ku i fika tsala this post, as you can see kwala fika tsala ku Xongi i Xongi a ku hi ta hlangana a Simple Kitchen, as you can see kwalano. Ho loko a pfula kwalano ha swi vona ku ho himpela i rhambuyeni a Simple Kitchen, but ni lwa na ku ni ku ntlaha le henhla leyi a hi zoomini ni ku ntlaha le henhla leyi ni fika ni kuma ku tsale ku Gumza the load shedding. So look, what's happening here? So who's Gumza the load shedding? Gumza the load shedding i sponsor xa siva ra Prince Rhangani, right? If a nga ha ri sponsor xa siva ra Prince Rhangani, swi vula ku himpela hi ngo i khale ka sponsor xa siva ra Prince Rhangani. Swi ni hlamarisile mina ku what's happening, because mina ni tiva Gumza the load shedding ku ri sponsor xa siva ra Prince Rhangani, you get it? So laha hi fike hi kuma Gumza the load shedding ma fika va rhamba Xongi Rhangani, ni vhete ni swi vona ku something is going on here. Leswi nga ta swi vula mina ku there is no smoke without fire. Gumza the load shedding hi va invite Xongi Rhangani instead of siva ra Prince Rhangani, ku ri ke va sponsor siva ra Prince Rhangani. Ma yi khoma mhaka leyi? If you cannot connect that, a na ha tivi. No ni nga tivi swi related na, but hi swi voneni ku Hlavusikiza of course i sponsor wini Gumza the load shedding, and then vona President Mayengani swi tikombi na ku ingaku se yi famba na Gumza the load shedding ku na le inanini le a le a Cara Lounge na ku ni n'wi vonini Gumza the load shedding a ri kona laha, so swi tikombi na ku there is something here. So mina I'm just here to throw it out there ku mi kombisa ku sponsor xa siva ra Prince Rhangani xi buke Xongi Rhangani. Ma yi vona mhaka ya kona? So hi swo sweswo guys, there is something wrong, there is something. Swi ta kha swi kumeka hi ku famba ka nkarhi. Yeah, and then from here of course hi ta hi kha hi nghena ka mhaka ya Lekker Stylist. Vhele a ni i manager, a swi tiva vhele vhele. Yeah, so hi fike hi vona fika tsala ku tomorrow the price ta xa Makhombo ta gonya. Of course a ni ha swi tiva ku Lekker Stylist i manager xa Makhombo. A ku ma hi hleka ka loko gigi yi chaya hi kombela tilifiti na ntlhambi ya memos. Hey, Lekker Stylist. So swi ku fambiwe hi tilifiti and stuff like that, okay? A ku and mi ta twa ingaku no huwa bayiza i xirhamba xa Makhombo tomorrow after 1 p.m. ya charge yo ringana zenge a ni hleki. As you can see, so very high the price ta xa Makhombo ti ta va kha ti gonya. Here I think I also saw another comment of him here, and then a tlhatsela ka ti-comments la ku and mina leri ro ha loko ho rhamba xa Makhombo swo boha a ta na xoleki a ni i manejara ya koho. A ku mani muzi leswi a nga fika a tsala swona a ni vheta ni swi ku yi sukile. Ni vona van'wana va kha va gwajisiwa nyana la ndzeni la hi ngo scrolla nyana hi tibeti ni vona la a nga hlamula. I think some va nga va gwajisiwini hikuva va fika va tsala swa vona la. No ku fana la ve ri vhiki vhiki kwala yi fika tsala ku sweswo a mi fanele mi swi endle ka ha ri na Papa Rhulani musi, i nge sweswi mi nga hlupheki. Of course leswi a nga fika tsala swona, and then Lekker Stylist ku hi endla hi nghoma yin'we loko a xi koti ku dlala yer hi leyi yin'wana comment la. And then Madesa la fika a fika tsala ku swi ri mi ta ti endlela gigi ya n'wina n'winyi, then Lekker Stylist fika xi hlamula la xi ku, and then Lekker Stylist kho xi hlamula la xi ku a wu endleriwangi na lophatana la swigamatshuka miyela pongo. Eya le celebrity leyi eya ya hlamula yer yi ni hleketisa Xongi Rhangani na ni kupele ra so a ni vheta swa ku yi sukile. I think those ones are the top ones va nga va hlamuri van'wana, but a ha voni ku ta ku ku waste nkarhi. Ho un'wana vekele zenge la a ku yes hi swona swa kahle sweswo ku laveka mali ya mali mfo, va vekela zenge ra toilet. Loko ku ri amukeza mi subscribe a ni ta kombela mi tika subscribe.